kayo lasura alun tantu denai mabinta sa tua sangko denai hanyo sika sayo di adora sodun sana sa kampuang sa pamainan sama dulunya manggo tapi dalaman tua usah kayo tuat pangkakan lama jauh dari sana biarlah napa piti tapi asalai babudi baku no dalam nagari kayo lasura alun tantu denai maminta sa tua sangko denai hanyo sika sajo dek adora sodun sana sa kampuang sa pamainan sama dulunya mangko tapi jalaman tua usah lah kayo tuan pangkakan lama kuno kayo barinda punya orang punya kawan Jawa dari sana biarlah napa piti tapi asalai babudi aku no dalam nagari aku kuno kayo barinda orang punya awak jauh dari sana biarlah napa piti tapi asalai babudi baguno dalam nagari ini sebuah ruang berlalu nama angkatan spesial request dari tuan rumah